But what is it with this thing yoba xa kukho imisebenzi enjalo ekhaya kuthiwe izinja mazingabethwa zingagxothwa ngoba zizinyanya? Abantu abakweli lokuthula ne bahlala okay mandithi mangathi abantu umoya uhlale khona everywhere ne cha asuboni njalo ngelentuzi ngesolenyama andiyazi ba ngumthetho oqala phi osuka phi kodwa ayonja qha izilwane zininzi ezi presentation okanye physical presentation yabantu abalila ukuthula so isinyanya sokuqala esikhoye yadini osibunayo ngamehlo yinja lento xa kubusuku nokwenza nomkhulungwane xa kuba kukho umoya omdaka iyawubona yanqunga kweyenza umkhulungwane so isinyanya sokuqala iba yinja ilento kunyanzelekile ibizinja zingabethwa yabo like isuka apho lonto isinyanya sokuqala yabo like eyona nto isondeleyo ukuthi thina singabantu ewubonayo umoya ngamehlo enyama wayo yona inja thina sikwazi ubona nje normally ngamehlo enyama umoya but inja yona iyakwazi ukubona ungenza zonke zazinto so lento kuthiwa inja sisinyanya because iyaxhomana nomoya iyawubona umoya ozekahle iyawubona umoya ungazanga kahle yabo so iqala apho yabo ndiyakuva butwam so I'm gonna go back a bit kulento thetha ngayo yokuba xa uzokwamkela isiphiwo sakho siye sithi uvuma ukufa so xa uvuma ukufa John ndiyagodola yes xa uzovuma ukufa ne njengoba usitsho ba kufuneka aqale kufuneka atlele inhlambuluko and then now you find it so fashionable other people be like yo kaloku mna ndathatha umoya wesifebe I'm sorry to say that excuse my French but that's other people say and then unalento ke ngoku kuthiwe abanye they would proudly say mna ndiligedla igedla ke lenze dark things and nento ezikhanyayo which mna andikholela uba awunokwazi ukuhlanganisa into emhlophe nobumnyama asihlangani and then siyesifumane ke ngokubantu kwi social platforms where they would still say uzawuniphila mna ndinalento ba uzakwazi njani uniphilisa phezulu kububulele that's what and then they proudly saying it out there and ndine problem ke ngoku njengoba utshilo ba kwakukho izanuse ezazinemfihlo zesizwe ifana nawe xa uphiwe isiphiwo sakho it's a sacred thing what's your take in this thing yabantu bethu who goes kuma behlola enantsikeni kwi platforms ba unphethwe into ethile nento ethile hamba uyofuna into ethile nento ethile uhlanganise nento ethile what's your take I cringe mna I'm not saying that ndiyajudge but I'm going to say this dinalo ngxaki mna so wena ndifuna ukwazi yakho view when it comes to balendo ba eyethu imfihlo it's out ibhensisiwe going back uba unobangela kudala kwakuye kuthiwe ungasizeli nenhlanga kwakwenzelwa lento ba masingabhensisi imfihlo zethu I believe so as much as ngoku zezathiwa amagama abo interracial kuthiwa sine racism go traditionalism nontontono xenophobic but I think the whole point it was masigcineni lento yethu imfihlo yethu so what's your take in this thing yokuba izinto zibhensile njengoba ngitshilo ndendatsho naku ndithi I can't believe ba ndithetha phambi kwecamera ba ndingumuntu ophiweyo osebenza kanje nakanje anikwazi ukugxeka ne umuntu okhetha ukwenza ngehlobo enza ngalo but mina ngokunokwami yabo ndiyakholwa ba like xa uphiwe ngokonene you don't have to advertise yourself yabo ndikholwa kanjalo xa le ndihamba nawe xa lo moya ihamba nawe
asikho isidingo soba manibeke kwibhayo yam ba like traditional healer or what yabo entontoni mna kum like anditsho uburongo oyenzayo but mna kum andiboni bafuneka mandibeke iinamba zam phaa ndithini okanye ndichaza uba bendincede ubani kanje kanje yonke into yam endiyenzayo ndenze imfihlakolweni yam yabo so andikwazi uba noluvo ngabantu abayenzayo but ndicinga uba mna le nto endiyithethayo isondele kwiminqweno okanye nakwindlela abantu bakuthi ababezihamba yabo because kuyo yonke eyam indlela andibazi abantu bandifumane njani but I've been helping people abavele nje ndodibana nje nomntu endleleni nje acela inamba yam yazi uyandihlekisa ne ndifuna uyitsho le nto guys on a cam because ndiyakhumbula ndincokola nawe ngalamini so bendizama uqonda uba mhlawumbi zintoni into enga mhlawumbi xa ufika just xhasa umphefumulo uyabona uyanqunga okay uyanqunga and honestly speaking khange uyitsho yonke le nto lena so phezolo ndiyacinga ndithi yazi inoba ubhuti mhlambe ungumntu wabantu abadala qha uyonqena ukutsho kumhlambe ukukholela uba ayonto funeka amane ayipapasha ayonto endibeka qala kumhlobo wami kha benbuya eBloemfontein nge-27 kaJuly so like he was supposed to do something for me so that you know must postpone kulo weekend dilentos so uyanibuza ba like bekwenza poetry lentos did know like bendihambe ngomnye umsebenzi I was like photography you know ndakhe ndimxelele ba ndibasa like bra since mfethu ndikubona apha kwendawo since 2018 ndilowo ndikubona apha kwendawo siphaba zichomi but awukazi watsho apha ko ndithi asikaze sancokola into efuna mandixelele ba ndingumntu okanje so apho ndiyakhona ke lento ndithi mina ke nje ndisithi kuwe okay ke bhuti ndizakwenza umphokoqo namasi uyayazi nobangela walonto leyo it's because of mna ndakhuliswa kodwa akho kwayeza lihlalayo emasini ndiqamba okay noba uzawukhululeka mhlambe xa izawutya lento ayaziyo uba akho mthi uzinzayo kuyo but ke I appreciate you for ukuba mawuzazi bongibani akho nto imnandi njengokuba uzazi wena bongibani and ukholele entweni ndifuna ke ngoku masingene ngomntu webuli awuthwebuli bantu mandilungise uyiphotograph what made you to start uqonda okay I want to appreciate beauty I want to appreciate nature because I think that's where it starts you would see something and uthwebule ngalendlela uba photography what I know about it always gives a different perspective from what you see like yonke into esayithetha ne izawuhamba ihambe ibuyele kusiphiweni sakho like kulento yokuphiwa kulento yamanyange yezinyanya akudalanga ngishuthi ndiqale 2021 yeah ukushuta ndiqale 2021 there was these sessions eSoweto Shawela Shawela a boy called Head Note Music Sessions and we had like a whole lot of talented like musicians poets rappers and like man lento le iyadingwa ukubonwa ngabantu ababantu aba like yayi platform abantu abasahalela ukukhula I was like hey man ababantu bayadinga exposure ukubonwa ngabantu and eyona nto attractive ebantwini yabo always zi visuals yabo xa a perfect example xa thiaqaphela ingoma
ene-music video yaziwa more than More than engena-music video. Like i-visuals zibalulekile. We fall in love with what we see more than what we hear and feel. Yabo. So like I was like, I mean, ikhona into eshotayo apha, yabo. Bendithanda i-photograph kakade. I've always had this thing about like, ngasendo kwenza wildlife photography, yabo. And when I picked up the camera, yabo, and the shooter abantu be-performers, like nansi lento bendiyihalela nge-wildlife photography, because i-animals like they follow kakhulu wildlife photography. Okay. Animals, they're not posing for you, they're just being themselves. You capture with no words, but there's so much love, there's so much communication. So ubamba lento ibonayo. So that's what I loved about capturing this box. Ndingumntu othanda ukuzifaka ezibhoxini, and I become good at that box. Yabo. Andithanda ubamba pha nalapha because uphela ungazi uba wenza ntoni kanye yabo. Xa uzaba ngumntu xa uzaba i-jack of all trades, ube kuthiwa yintoni, ungxabalazi, kuphela kuba buhlungu angxabalazi, yabo. Uluza ibhalansi uwe, yabo. I love that. So njengoba ndisho beningumntu onqondi kwenza i-wildlife photography. So when xa ndishuta i-artist, I was like, aba bantu aba-act, they're just themselves, yabo. Just being free-spirited at stage. So uthando ne-investment ba ndifuna uyenza laa nto luqala apho, yabo. But like,